Governu apresia komunidade ne'ebé afetadu husi projetu alargamentu estrada iha Kuluhun, tanba koopera hodi sobu rasik sira-nia uma. Iha loron 9 fulan Janeiru tinan ne'e, governu halo ona diálogu ho komunidade ne'ebé afeta ba projetu alargamentu estrada iha área Kuluhun, tanba iha kooperasaun di'ak ho governu hodi sobu rasik sira-nia uma. Iha segunda semana ne'e, governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hamutuk ho autoridade munisípiu Dili, akompaña husi polísia Eskuadra Cristo Rei, hahú sobu ona komunidade nia uma ne'ebé komunidade hamamuk ona. Seidauk simu lamentasaun ruma ka husi maluk sira lai ne'e atu dehan, oh, ami lakohi, ami hakarak, lae. Sira hotu-hotu koopera. Tanba ne'e maka depois de enkontru hotu, tama mai ona iha dia 11, 12 mai leten ne'e, maluk sira parte husi Kuluhun até Becora, agora ida-idak sobu rasik ninia barraka sira-ne'e hotu kedas. Hein de'it sira todan ne'e maka agora maki kompañia sira maka sei halo servisu de'it. La iha ema ida komplain. Sira ne'e komprende tebes, sira koopera ho Estadu, koopera ho governu, para depois ita bele halo alargamentu sidade ne'e ba ita-nia rasik. I ita maka atu, orsida hotu tiha ita mak uza. Ita mak sei uza, ita mak sei goza sidade ne'e ninian. Se lae, se ita la book agora, sidade ne'e mais tarde, estrada kloot tan, ita sosa karreta, sosa motór, parkiran la iha, estasionamentu sira-ne'e rungu-ranga, para fatin la iha, ita para hotu estrada, karreta iha estrada ninin, okupa tiha espasu públiku sira hotu, depois ema seluk labele la'o, ne'e mak kria hela engarrafamentu iha sidade laran. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias, mós esklarese, ekipa tékniku eletrisidade husi governu sei organiza fiu sira ne'ebé tabele iha área ne'e. Ne'ebé mak Obras Públikas prepara fiu sira-ne'e, orsida sira mak sei instala. Tuir informasaun ha'u rona ne'e, fiu sira-ne'e sei hakoi hotu iha rai okos. Mas agora ita-boot sira haree, durante ne'e, ita-nia maluk sira halo tiha kios, halo uma, sai tiha uma permanente, kios, podia halo de'it kios ba tau hahán, fa'an, sasán de'it lae, hela tiha ne'e, tau família hotu ne'e. Depois halo metin tiha, hakuak tiha uma sira-ne'e, hakuak tiha ai-riin, eletrisidade hotu, eletrisidade riin hotu bá tiha uma kotuk, tau balu tama iha uma laran, depois hela tiha. Agora ita haree iha ha'u-nia kotuk, iha, agora ita sobu daudaun, ai-riin ne'e mai hela tiha klaran, sira hela tiha hotu iha tiha, iha mai oin hotu, ai-riin mak koitadu, hela tiha kotuk ne'e. Hatudu katak ita la tau konsiderasaun aas ba ita-nia lei, liuliu ba lei sira ne'ebé maka ita-nia na'i-ulun anteriór sira prepara hela para bele organiza ita-nia sidade Dili. Komunidade hamutuk uma-kain 36 maka afetadu husi projetu alargamentu estrada iha fatin ne'e. Tuir planu, estrada ne'e sei loke ba karuk metru 3 no ba loos metru 3. Abraão Amaral, GMN.